Nah, bak aneuk geubagi lhèe, na aneuk lagèe aneuk budé. Na aneuk lagèe aneuk batèe lumpéh. Na aneuk lagèe aneuk rinyeun. Kiban teungku tamsilan aneuk lagèe aneuk budé? Aneuk budé watèe iteubiet bak budé hantom iwoe, lé ma budé pih hantom iwoe aneuk. Neu budé teupo aneuk. Hana iwoe lé jak. Hana iwoe lé. Na teuingat na masa konflik. Soe mangat masa konflik ngon uroe nyoe? Mangat uroe nyoe, soe le meuratéb awai ngon inoe? Lam masa konflik tateubiet keudè panton na meuratéb teureubèe goe. Teungoh tabah honda. Ya Allah, pat su ah. Beubrat agoe nyoe. Isambong ata teuntra ngon AK-47, ata awak GAM. Ibalah lé aneuk muda ulèe glé, tisyau. Pakon meunan su budé ié pane meusu. Wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bimujalasatil ulama wastima'il kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalba maitata binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Para hadirin sidang jamaah pendengar dakwah yang dimuliakan Allah, ubena ban-bandum jeuneh pujoe saban saré tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe selaku hamba. Di antara sekian banyak nikmat yang neujok oleh Allah adalah dua nikmat yang dapat membahagiakan dunia dan akhirah, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan nikmat yang berupa taufik dan hidayah. Dengan dua nikmat tersebut menjadi sumber kekuatan dan kemauan dalam talakukan ibadah kepada Allah. Allah memberikan kesempatan, Allah memberikan kesehatan. Umi, ayah sekalian jamaah pendengar, nikmat sehat adalah nikmat yang paling mahal harga. Pajan tateupeue bahwa sehat nyan meuhai? Watée keuseuhatan nyang na bak pribadi-pribadi geutanyoe ka neupinah lé Allah sehat nyan. Yoh uroe nyoe, mata mantong peungeuh mangat bak tapandang sesuatu, hana meuyum pandangan mata nyan. Uroe nyoe, geupinyueng mantong mangat bak tameudeungoe, hana meuyum peundeungaran nyan. Uroe nyoe, tuboh, gaki mangat bak talangkah, hana meuyum nikmat langkah nyan. Tetapi dikala pandangan mata sudah mulai buram, pandangan mata ka mulai kabur, teurasa hana deuh lé bak pandangan mata, seakan-akan terbisik di hati yang paling dalam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, andai kata mata lôn mantong peungeuh lagée barokon, ya Allah, hawa lôn nak baca Quran, hawa lôn nak baca kitab." Pajan iduek hawa nyan watée mata ka hana gét deuh lé? Yoh uroe nyoe langkah mantong mangat bak tajak, tuboh mangat bak tagrak, han tatem jak bak majelis ilmu. Dikala tuboh ka teubaring ateueh tika éh, ka teuduek ateueh kursi roda, deungon peunyakét nyang teungoh lawét nyoe stroke, babah teusingét ie babah hana payah uroe proposal sit teubiet keudroe. Bak watée nyan barô teuingin, "Ya Allah, andai kata sehat lôn lagée barokon, ya Allah, hawa lôn nak ikot majelis taklim nyang na bak Abi, hawa lôn ikot majelis taklim nyang na bak meuseujid, bak meunasah, dan sebagainya." Pajan iduek hawa watée ka teuéh lam tika éh? Yoh mantong sehat lagée malam nyoe. Rumoh i sampéng dayah, rumoh i sampéng meulasah, rumoh i sampéng meuseujid. Payah peugah peungumuman nam-nam geu bahwa malam nyoe na beuet. Peungumuman pada masyarakat Ulée Glieng, malam nyoe na majelis taklim neuteubiet, Abi ka trok. Sabe-sabe tieb-tieb minggu peugah peungumuman. Simalam trok lhée goe peungumuman beuet. Tapi meunyoe bak eumpeuen takue hana payah peungumuman. Tiga ka seb. Peungumuman teungoh beungoh poh 8, jak bak kantô pos, jak cok BLT. Insya Allah seb tiga. Ulak kantô BLT. Tapi nyang lôn peugah nyoe kon ureuëng gampông Ulée Glieng. Ha, gampông laén Ulée Glieng, insya Allah saban cit, insya Allah. Solah beurtangkai deungon salam, tameulakée bak Allah, beuneupeutrok keupada kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari leumbah-leumbah jahiliyah ke daratan yang Islamiyah. Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Solah bertangkai salam kepada al-sahbat beliau, kepada tabi' tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama yang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Umi, ulama adalah ureuëng peubleuet mata taturi keubeunaran, taturi keubatilan. Beureukat na ulama tateuoh ibadat. Rasulullah bak saboh uroe neutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanyakan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, qala, "Hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu di teungoh-teungoh kehidupan umat gata, dunia dan akhirah. Tuba liman arafahum, wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama, dan ceulakalah ureuëng-ureuëng nyang mencaci maki para ulama. Ulama adalah nyang peubleuet mata tateuoh ibadah. Siuroe simalam seumbahyang limong boh watée, tateuoh peubuet, taturi syarat sah fasid rukun ibadah. Kita paham tentang yang berkaitan dengan salat, tentang puasa, tentang zakat, tateuoh bagian taharah. Berkat adanya guru, maka gurumu itu adalah ulama dalam hidupmu. Tuba, anda akan bahagia. Apabila tahina tacaci maki ureuëng nyan, wal wailu liman angkarahum wa abghadahum, dan celaka dan binasa ureuëng nyang mencaci maki para ulama. Nyang keujeuet, bak jamaah banbandum nyang ka trok na hadir, baik ureuëng inong maupun ureuëng agam, bék sagai-sagai neuhina gurée, bék sagai-sagai neuhina ulama, bék neupicrok-picrok teungku. Di gampông nyoe na beungéh-beungéh keu teungku? Ai Ceupo na beungéh-beungéh keu teungku? Hana. Na lét-lét teungku? Lét teungku kon cok neubatée tacru. Lét teungku kon cok parang talét. Majelis taklim nyang neubeuntuk lam gampông-gampông na tom peureunah taikuti? Na. Pat? Inoe. I dayah noe. Peunoh-peunoh balée. Ulak, ah? U luwa balée, lam balée soe? Leubeh-leubeh lom nyang payah neuboh yum gurée nyang peubeuet aneuëk na aléh ba. Nyoe reutak duek cong kursi nyoe. Nyoe deungoe beugét nyang jeuet keu mak, nyang jeuet keu yah. Bék sang-sang teubayang wajéb peubeuet aneuëk ateueh kamoe gurée. I kamoe nyang ka na balée lam gampông ka peugét TPA sang-sang saboh keuwajéban bagi kamoe peubeuet aneuëk ureuëng droeneuh. Nyoe deungoe beugét, bék tamah aneuëk meukeulheueh. Na bak aneuëk geubagi lhée, na aneuëk lagée aneuëk budé. Na aneuëk lagée aneuëk batée lumpéh. Na aneuëk lagée aneuëk rinyueng. Kiban teungku tamsilan aneuëk lagée aneuëk budé? Aneuëk budé watée teubiet bak budé hantom iwoe, lé ma budé pih hantom iwoe aneuëk. Neu budé teupo aneuëk. Hana iwoe lé jah. Hana iwoe lé. Na teuingat na masa konflik. Soe mangat masa konflik ngon uroe nyoe? Mangat uroe nyoe, soe lôn meuratéb awai ngon inoe? Lam masa konflik tateubiet keudè panton na meuratéb teureubée goe. Deungon tabah honda. Ya Allah, pat su. Beubrat lagoe nyoe. Isambong ata teuntra ngon AK-47, ata awak GAM. Ibalah lé aneuk muda ulée glé, tisyau. Pakon meunan su budé ié pane meusu. Nyang lôn neupeugah aneuk budé nyang teubiet bak budé hana iwoe, lé ma budé hantom iwoe. Peue makna? Na mak ngon yah saban that lagée budé. Aneuk ho ya ijak-ijak, pat ya maén-maén, jan ya iwoe-iwoe, kheun lom hana urusan. Na yak beuet, hana yak beuet, hom ih. Ya inong-inong ka rayeuk ngon soe ijak, ho ijak, pajan iwoe hana peureulée tahu, ma-ma budé, yah-yah budé. Nyang keudua, aneuk lagée aneuk batée lumpéh. Batée lumpéh ubé sapai lôn ma batée meupetak peuet sagoe. Treb bak treb ma batée bengkok, maken bengkok ma batée, maken ipleue lé aneuk batée. Peue makna? Euntak ngon tuha ureuëng chik mantong ipeujra lé aneuk. Nyang agam peujra ma, nyang inong leubeh lom. Nyang agam lheueh meukawen siminggu sigoe woe lé, mak na breueh langtong. Lakée breueh. Mak na péng 50, keupeue neuk péng 50, lôn neuk bloe pimpôh sinyak. Padum pimpôh sinyak, 30 man 20 treuk pimpôh mai. Nyang inong laén lom cara peujra, lheueh meukawen na aneuk, pat keubah aneuk. Ah, peungalaman mandum masôk-masôk nyan na. Ka jameun geurah ék tanyoe, geuseumanoe tanyoe, geuboh budak tanyoe, geujak intat tanyoe bak beuet, geusuleueng bu tanyoe. Kenapa hari ini meuulang kembali kejadian nyan? Adak meudeh mak nyang ka tuha, bah geuibadat keudroe geuh, beungoh geupeubuet duha, seumayang luho, ba'diyah, qabliyah, nyoe kon gara-gara tatitip cucoe bak gobnyan. Bék la'an sunat, bék la'an wajéb, bék la'an sunat, wajéb han lheueh peubuet. Teungoh seumayang luho, cucoe ka ié bak kulah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Habéh ka plueng geudan. Nyang keujeuet bék tapeujra mak, ka hana peue tabi sapeue keu mak, bék tapeugét mak lagée babu. Nyang keulhée nyang lôn maksud peue aneuk, aneuk rinyueng, Aneuk bak teungoh pha wie uneuen, ayah jaga aneuk, mak jaga aneuk. Nyang wajéb peubeuet aneuk droeneuh ma ngon yah. Murru sabiyya bis shalah idza balagha sab'a sinin wa idza balagha asyara fadribu 'alaiha. Perintahkanlah anakmu dengan salat di ketika umurnya 7 tahun. Iban taneuk yue seumayang 7 thon hana ileumé. Keundaki ngon yue seumayang, ajarkan anakmu tata cara salat dari takbiratul ihram hingga salam. Nyan beujeuet. 10 thon ata tapeurunoe meunoe kon, hai tem peubuet wajéb poh. Poh inan kon poh maté, poh edak meulukai kana ibarat ngon darbun. Kon katlon, katlon koh kuwoe. Nyan wajéb ateueh ureuëng syik, teuma introspeksi diri malam nyoe. Dubna na ureuëng syik nyang benar-benar menanamkan ilmu kepada anaknya dari 7 thon hingga 10 thon, berapa persen? Teungku, teuma bagi Teungku. Hana kupeurunoe awak nyoe sapeue. Ka ijak kuliah SMA, hantom peureunah kupeurunoe seumayang, kan teupeue keudroe neuh. Lôn peurumoh lam radu lakoe lôn wabarku. Reudôk hana teupeue kilat leubeh lom. Saboh lumbôi dua ku, mangat nggik-nggik meusapat. Nyan nak bék dosa ngon Allah, cok aneuk jak mita balée aleh ba nyang na lam gampông. Jok aneuk bak gurée aleh ba nyan. Teungku neupeubeuet aneuk lôn, nyang wajéb peurunoe aneuk lôn cit lôn. Teuma kareuna lôn, droe lôn hanjeuet neutulông peubeuet aneuk lôn, nak glah dosa lôn ngon Allah. Meunyoe meunan lôn tanyong bak droeneuh, andai kata hana lé lam gampông gurée aleh ba, andai kata hana lé gurée nyang tem peubeuet aneuk ta aleh ba, kira-kira tanyoe ureuëng syik na pat jak bantu lakée aneuk seumeubeuet? Hana. Meunyoe hana pat seumeubeuet aneuk tanyoe, tanyoe ureuëng syik na meudosa ngon Allah? Meunyoe meunan lôn tanyong, deungon na balée aleh ba lam gampông, deungon na gurée-gurée lam gampông, na meuyum gurée aleh ba? Ci seuôt umi na meuharga gurée aleh ba? Na tom neuboh harga? Pat tacok. 10 ribée péng buleuen lagée geureupah aneuk jok bak babah bui. Aa péng buleuen. Nyan gohlom nyang tapoh aneuk. Hab tapoh aneuk iwoe ilapor, "Mak, Teungku poh lôn meunoe. Ilôn meunoe jua péng 50. Teungku poh lôn, lôn meunoe." Meunyoe mak jameun teuh geupoh lé teungku, geugusok, geujutiek sigoe treuk lé mak. Meunyoe ma uroe nyoe, oh piôh. Pageue aneuk klie. Biréh mirah pha. Pakon geupoh teungku, "Ya Allah, anak mama." Dasar teungku tu palis. Hai, oi, lôn keunoe. Kamoe nyang reutak aneuk miet cong balée, ya cong kursi kuneng nyan na. Nyan kon ureuëng reutak nyan. Bodrek ubat sakét ulée. 30 droe cong balée, 30 macam tangkurai. Reumbang tapeugah reumbong lam punyueng ilop. Bambang tasurah bambong lam geulinyueng ilop. 30, 30 macam tahôi sidroe-droe kheun. Aleh teubaré, a lé yue baré, ie lé jikok baré, u, a, i, u. Ka iem. Pakon ka iem? Meunoe teungku peugah sigoe. Boh kheun lom, tayue kheun dua goe ka reudôk. Ba teubaré ba. Ba yue baré bi. Ba ko baré bu, ba bi bu. Keupeue ka klik kheun yu? Ta teubaré ta. Ada tampak meuninggai. Teungoh tapeuseungab jih kai meusu likot teungku, igliek-gliek lôn. Bék ka mayang. Teungku, cutiet lôn. Teungku, cok pulpen lôn. I meusu balai teungku, geuti neukreh lôn. Ha, dah. Na mangat puan na? Na mangat. Ka i kamoe saboh balée 30, i droeneuh seulaku mak na neum aneuk, sigoe aneuk, limong aneuk, hana. Saboh sinyak imaén liek, imaén ujeuen, lheueh neuseumanoe, peue neukheun aneuk, bék kamaén liek, enteuk mamak poh. Sigoe dua goe, lhée goe neupeugah ngon abah, keupeuet goe ngon abah peue ngon jaroe. Aneuk droe, dumpeue droe, meungandong keudroe, peulahé keudroe, watée palak neupoh meuhan. Mai kamoe teungku nyang aneuk gob peumeuduek lam. Mikir dong. Hék gu, hék. Paleng hék gurée aleh. Hayeue, hayeue. Hayeue that amphon, hayeue lom desya ureuëng meujasa. Lumboi sahayeueng teungku di gampông, ureuëng nyang phon-phon peubleuet mata. Lumboi sahayeueng teungku di gampông, ureuëng nyang phon-phon peurunoe aléh bang. Lumboi sahayeueng gurée aléh, kata-kata takzim kemuliaan ukeue terhormat kepada ayahanda rohani kita bersama, Abi, selaku pucuk pimpinan dayah nyang mulia nyoe dan keluarga, tameulakée uroe malam bak Allah, senantiasa Allah memberikan kesehatan kepada guru kita agar mampu menunjuk arah bagi kita menuju syurga Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kata-kata takzim kepada segenap guru-guru kami, abiya, abati, walid, walidi, abah, tu, ayah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majlis taklim nyang na di Ulée Glé dan sekitarnya, juga takzim hormatan kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur sampai bendahara, juga tak terlupakan banbandum para tokoh-tokoh gampông Ulée Glé, juga banbandum masyarakat gampông Ulée Glé, baik umi ataupun ayah, juga penghormatan lôn tuan kepada yang mulia gurée-gurée kamoe, alumni nyang pernah neubeuet bak dayah nyoe awai dilée, baik jinoe nyang na di Kuta Krueng, di Mudi, dan laén-laén banbandum, saleuem hormat, saleuem takzim lôn tuan. Juga penghormatan kepada saboh rombongan ngon lôn, Teungku Siddiq dan juga Teungku Husni Almuna. Alhamdulillah, ka lheueh neuhibur geutanyoe lewat kasidah-kasidahnya. Maka bak malam nyang mulia nyoe, umi meutuwah, lôn tuan selaku penceramah nyang pertama dilée, lôn tuan bukan orang alim, walaupun kadang beurewok tuba lôn ngon ureuëng droeneuh, walaupun bajée jah lagak lôn ngon ureuëng droeneuh, lôn bukan orang alim, teukeudi ada salah dikala menyampaikan sesuatu. Lôn baca hadih, salah baréh, lôn baca matan kitab, kadang na lôn ba sikrek dua salah baréh. Tolong sama-sama kita memperbaiki, neuduek neupeuingat, bék haba meuunyék-unyék ujong. Kah. Para hadirin sidang jamaah nyang lôn tuan peumulia. Dakwah malam nyoe lam rangka menyambut Isra wal Mi'raj. Akan tetapi, hana treb ban mantong talakukan nyang namanya khanduri Maulidur Rasul. Tacok bacut sapat keusimpulan. Seumoga nyang lôn peugah eunteuk na manfaat keu pribadi lôn dan geutanyoe banbandum. Keusimpulan daripada bulan Maulid adalah, ka lheueh takhanduri Maulid, tapeurubah manok, peurubah iték seuteulah khanduri Maulid. Alasan kita Maulid cinta Rasulullah, lheueh khanduri Maulid dubna na perubahan lam masyarakat. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sungguh telah ada pada diri Rasul contoh yang baik. Tapeurubah manok meuuroe-uroe abéh watée. Lam gampông aneuëk muda gotong royong, pasang tenda pungui gampông kutip dana. Demi teulaksananya Maulid peugét dakwah, tacaci Wahabi karena benci sama dia, karena dia tak khanduri Maulid. Oke, saya setuju. Setelah kita membuat khanduri Maulid, geutanyoe nyang khanduri Maulid nyoe, ôt na persen perubahan. Alasan Maulid karena cinta Rasulullah. Maka yang pertama menjadi sebuah iktibar bagi geutanyoe nyang ka lheueh peugét khanduri Maulid. Lahir Nabi Muhammad mempersatu umat. Jahiliyah nyang peucah beulah, udeb awaknyan meukabilah-kabilah, udeb awaknyan meukelompok-kelompok, hadir sosok Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi berdakwah, dan terus Nabi berdakwah. Akhirnya jahiliyah yang pecah belah, mereka bersatu dari jahiliyah menjadi Islamiyah, dari menyembah berhala, mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang menjadi iktibar bagi geutanyoe yang telah mengkhanduri maulid adalah, "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jrohlah sabe-sabe mukmin, bék paké-paké, bék dawa-dawa. Nam paké-paké nyang pungéh? Hana. Meudawa? Hana. Meuyeuh? Insya Allah. Innamal mu'minuna ikhwah. Hanya saja mukmin bersaudara. Yang namanya beriman kepada Allah, apakah Aceh, apakah Batak, apakah Gayo, apakah Jawa, Cina, siapapun dia, yang namanya beriman kepada Allah, ikhwah, itu saudara. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah tamong syurga ureuëng nyang memutuskan tali silaturahmi. Walau neuibadah hana piôh-piôh, neumeuratéb putôh bak musabah, neujak umrah tieb buleuen, neujak haji 2 thon sigoe, rak teubiet KTP Arab Saudi, teutap han tamong syurga ureuëng nyang memutuskan silaturah. Tamong syurga, Teungku. Lôn peugah saboh ceurita, deungoe. Ada seorang pemuda, buet aneuëk muda nyan watée uroe tawaf Ka'bah. Watée uroe tawaf Ka'bah, watée malam khatam Quran. Na sidroe ureuëng kaya binéh kota Meukah, geuneuk teubiet u luwa kota Meukah, yo geuh na seudikit bungkusan harta. Han geuteujeuet ba, meunyoe geuba takot irampok. Geudeukatilah aneuëk muda nyang tawaf Ka'bah. "Wahai anak muda, gata teupeurcaya, gata amanah, gata ureuëng ibadah. Lôn titip bungkôh harta lôn bak gata. Eunteuk watée lheueh lôn woe i luwa kota Meukah, lôn jak bak gata lôn cok balek harta lôn." Seuôt aneuëk muda nyang tawaf Ka'bah, "Gét, Abu. Ôm punya harta, jaklah u luwa kota," bahasa tanyoe jak maén siat. Berlalu waktu, berlalu masa, po harta kembali ke kota Meukah. Dikala geurumpok aneuëk muda nyang tawaf Ka'bah barokon, nyang khatam Quran barokon, ternyata aneuëk muda nyan ka meuninggai. Gobnyan po harta gundah geulisah karena harta hana meupat pat ipeuduek. Neubeudôh neujak bak Malik bin Dinar, "Ya Malik, aneuëk muda nyang bunoe kon tawaf Ka'bah, nyang tawaf Ka'bah uroe dikhatam Quran óh malam, peu kheueh na ijak bak droeneuh?" Geutanyong lé Malik bin Dinar, "Wahai Abu, wahai Syekh bahasa tanyoe, pakon neujak tanyong nyan bak lôn? Lôn titip harta lôn bak aneuëk muda nyan, tapi aneuëk muda nyan ka meuninggai. Hana lôn tupat pat ipeuduek harta lôn." Seuôt Malik bin Dinar, "Meunyoe memang aneuëk muda nyan ureuëng taat, meunyoe memang aneuëk muda nyan ureuëng ibadat, jak lé gata antara Rukun Yamani ngon makam Ibrahim, bak teungoh-teungoh nyan teumpat dikumpulkan ruh-ruh asoe syurga." Neubeudôh neujak, bahasa tanyoe poh 3 malam, poh 4 malam, antara Rukun Yamani ngon makam Ibrahim. "Wahai Pulan bin Pulen!" Bèk tahu, beutôi. "Wahai Pulan bin Pulen!" Hék neugeuhôi-hôi, meunyoe muphom tanyoe rab suboh, tapi rab suboh geuhôi, gohlom deuh-deuh. Beudôh geuwoe, "Ya Malik, hék lôn hôi buklam hana deuh roh, ka hana roh, ya, roh laén bidan. Meunyoe meunan jak lé gata bak babah mon buruhut, karena lam mon buruhut nyan teumpat neukumpolkan ruh-ruh asoe nuraka." Neubeudôh po harta neujak bak mon buruhut, neuseuru nama aneuëk muda nyan, langsong deuh. "Wahai anak muda, kenapa engkau di neraka? Bukankah dirimu ahli ibadah? Bukankah dirimu ahli khatam Quran? Bukankah dirimu ahli tawaf Ka'bah?" Iseuôt lé aneuëk muda nyan, "Abu, Allah neupeutamong lôn lam nuraka kon kareuna hana ibadah, kon kareuna hana taat keu Allah, justru Duek lôn tamong lam nuraka kareuna leuzat bak lôn peubuet ibadah, kareuna leumak bak lôn peubuet ibadah, kareuna teurlalu mangat lôn lam ibadah, seuhingga kakak kandungku di kampông hantom peureunah lôn jak saweue. Hana lôn meupaké kakak lôn, hana lôn meudawa kakak lôn, hana lôn woe kareuna lalée lam ibadat, nyoe seubab geuculok lôn lé Allah lam nuraka. Meunyoe meunan, neuwoe hareuta droen lôn keumah bak teumpat lôn tinggai inan lôn tanom, neujak bak kakak lôn. Sampaikan amanahku kepada kakakku permintaan maaf. Kon hana lôn woe kareuna benci, tapi lalée lam ibadat. Dapat kita ambil kesimpulan, aneuk muda nyoe kon ureuëng maksiet, aneuk muda nyoe kon ureuëng paléh, tapi ureuëng taat, ureuëng peubuet ibadat, tapi bisa-bisa tamong nuraka gara-gara hana geuwoe jak saweue kakak kandong geuh, hana geumeupaké, hana geumeudawa, hana geuwoe kareuna lalée lam ibadah, tamong nuraka. Bagaimana dengan kita, masyarakat Ulée Glé? Ibadah beu meupaké leubeh that. Nyang keujeuet hana peue teuandalkan ibadah DBO. Muphom? Muphom? Bék lheueh woe beuet cungkak keueng cong gob. Jak beuet dan. Nyang meuneukon ék beuet. Muphom? Tapi lôn yakin gampông nyoe hana paké-paké kan? Hana meukab sagai. Paké ureuëng nyang peurtama faktor harta. Neuwoe ureuëng syiek bak Allah tinggai aneuk, tameudawa bak ueh harta. Aneuk dua boh, agam saboh, inong saboh. Nyang peutimang mak keubeutulan aneuk inong, aneuk agam ipat lam rantô. Maka lheueh meuninggai mak ueh teuh harta kheun aneuk inong, "Dek, na lôn kak, nyoe lampôh amanah mak jameun yue bagi dua teuh. Teuôt kamoe ya agam aneuk agam kakak, kon lagée nyan kak. Lagée lam kitab, kamoe agam dua droeneuh saboh, meunyoe meunan lampôh nyoe tabagi lhée, lôn dua droeneuh saboh. Beu lagée lam kitab nyoe leubeh kamoe agam. Kamoe agam meunyoe bak bagi harta lagée lam kitab. Khusus bagi harta lagée lam kitab, laén hom lé." Di ureuëng inong mi bak bagi harta beu lagée amanah mak, keupeue nak sabe ueh. Ludom meupép-pép kakak ka adoe, hana kusangka ka adoe lôn. Han kabi keu lôn beusama-sama, ka eu nyang seumanoe mak seulama sakét cit lôn, nyang rhah ék mak lôn, nyang tuleueng bu keu mak lôn, ka ipat di Medan keudroe hana kapeureumeun mak, nyang peureumeun mak cit lôn, tapi han kapeuleubeh harta keu lôn. Teukeudi na ureuëng inong model nyan di Ulée Glé, pahala meusineuk tan. Peutimang mak, keureuléng gang ka beuet, keureuléng kuek keupaya, nak le harta ibi lé aneuk. Bék, nan deungoe umi. Ah, nyoe gara-gara harta paké, iteubiet bahasa kakak meunyoe meunan kah kon adoe lôn. Teuôt adoe, droeneuh pih kon adoe lôn. Droeneuh pih kon a lôn. Kheun a meunyoe meunan maté kah han kujak, maté lôn bék kawoe. Teuôt adoe maté lôn han kujak bak droen, maté droen bék neujak bak lôn. Kiban tajak ka maté. Na keujadian peue hana? Ci seuôt na keujadian peue hana? Paké gara-gara, nyang keujeuet teungku lakée meuáh. Itanyoe bék tacok saboh sifeuet nyang na bak asée. Nyoe ileumé hayeuh-hayeuh na bak abi, ilôn hana pat na gurée-gurée dumpang. Ilôn keu lagée nyoe jimeunteng. Bék tameusifeuet saboh sifeuet nyang na bak asée. Lhée neuk aneuk asée, céh bak saboh ma, imeupiep-piep susu bak ma nyan, dimeuuem-uem nyang leumueng ma nyan. Beugitu rayeuk aneuk asée teuseubut, iteumeung sikrek tuleueng, imeukab, imeurupah rab-rab ro darah lhée neuk aneuk asée nyan. Hana teuingat saboh ma lahé, hana teuingat jameun roh ubeuet sapat ipiep susu, hana teuingat jameun roh ubeuet ban lhée aneuk asée nyan lam leumueng ma nyan imeuéh-éh. Nyoe keujeuet mak meutuwah bék neumeupaké nan deungoe nyang meuyeueh peurangui. Ada mah curugan, eh. Nan deungoe wi. Nan deungoe. Yang pertama paké karena harta, yang kedua paké karena jabatan. Sigoe piléh keuchik, sigoe paké ureuëng lam gampông. Na calon keuchik lhée droe, lhée boh keulompok lam gampông. Meunang keuchik duson jih, duson nyoe hana paih ngon duson jih. Allah ya Karim. Sigoe ék dewan, sigoe meukab ureuëng, keupeue tapaké? Barangkasoe ék dewan jalan nyan keutak meuruk-uruk lagée nyan cit. Keumpat nyoe bék na paké-paké lé, habéh umu-umu mantong. Nan deungoe, boh ka, inoe logika lôn peugah. Nyang ék dewan gob, nyang cok gaji gob, geutanyoe jeuet keu tim seh paké lam gampông habéh-habésan. Nyoe bukon? Awak tim seh Aqua hana gét ngon tim seh La Segar. Tim seh La Segar hana gét ngon tim seh Mik. Uroe nyoe La Segar, Aqua ngon Mik ipat bak DPRK iduek imeuwa-wa imeukhém-khém. Geutanyoe nyang jeuet keu tim seh trok bak aneuk cucoe tameukab. Nyang bangai soe? Bék bangai trok keunan, muphom ôk bangai mantong, bék sampai tinggi-tinggi peuraka roi babah meuteumpat. Muphom cupo? La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Han tamong syurga ureuëng nyang memutuskan silaturah. Meunyoe meunan gurée, pakiban silaturahmi nyang ka putôh? Jawabannya satu, taubatan nasuha. Na pengen taubat? Na pengen taubat? Na lam kawan nyoe nyang hana meudosa cit nyoe ero? Hana. Mandum meudosa. Na nyang hana dosa, nyang aneuk miet aneuk ku na nyang hana dosa, ibu baru. Ka, bicara dosa dua, na dosa ngon Allah, na dosa ngon manusia. Dosa ngon Allah lhée boh syarat taubat. Nyang pertama menyesal ateueh dosa nyan, nyang kedua benci keu dosa nyan, nyang keulhée cita-cita hana kembali kepada itu dau. Teungku, jameun na sidroe ureuëng kaya i gampông kamoe. Watée kaya jameun kôb tiga geumeu'en judi. Inoe ka gasien hana geumeu'en judi lé, na geukheun taubat? Hana. Pucit hana lé péng geumeu'en. Sidroe ureuëng jameun yoh muda kôb tiga geumeuzina, inoe hana geumeuzina lé, ka sakét geuh. Keunong peunyakét gula, peue gula, gula ren. Na geukheun taubat? Hana, pucit alat ngon meuzina teungoh sakét. Nyang keujeuet nyang geukheun taubat benci keu dosa nyan, menyesal ateueh dosa nyan, cita-cita tak kembali kepada itu dau. Beudôh teungoh malam manoe taubat, seumayang taubat, perbanyak istigh. Nastaghfirullah Rabbal baraya. Nastaghfirullah minal khataya. Rabbi zidna ilman nafi'a wa wafiqna amalan shalihan. Rabbi zidna ilman nafi'a wa wafiqna amalan shalihan. Oh ya Allah. Lieng jaroe lakée amphon bak Allah. Tanyoe nyang ka tuha-tuha, nyang ka umu 40, 50, ya Allah. 50 umu lôn gohlom lôn turi Droeneuh, ya Allah. Limong boh watée seumayang hana lôn tu'oh, ya Allah. Irukuk gob, rukuk lôn, sujud gob, sujud lôn, ya Allah. Ya Allah, bék la'an dosa droe, ya Allah. Bék la'an dosa peurumoh, ya Allah. Amanah nyang Droeneuh jok keu lôn, ya Allah. Aneuk tanggong jaweueb lôn, ya Allah. Hana pernah lôn peurunoe aneuk lôn mengenal dirimu, ya Allah. Hantom pernah lôn ajarkan istri lôn untuk paham ileumé Droeneuh, ya Allah. Paki kheueh dosa lôn, ya Allah. Soe na lakoe nyang rhot ie mata teuh malam lagée nyan? Nyan peurumoh seuôt hana, pak, oh, lalu. Ya, pak wak inong seuôt, hana, itu. Bak Allah Taala, Allah Maha Pengampun. Ya inong-inong bileueng jaroe, ya Allah. Neupeuampon dosa lôn, ya Allah. Hana pernah lôn turi Droeneuh lom, ya Allah. Sifeuet 20 lôn hafai ju 'et manok, tapi meusifeuet aku teupeue, ya Allah. Ya Allah, yoh muda aku hantom pakai jilbab. Watée nyan ôk diri bonding. Inoe udah jeuet peudeuh lé, ya Allah, ka lagée jumpung tu, ya Allah. Ya Allah, watée nyan kujak kuliah ilok. Ilok kusok luweue kubeutat, ya Allah. Hanjeuet kusok, payah plè meumakan. Nah, Allah Maha Allah Maha taubat kepada Allah. Sebesar apapun dosa yang kita lakukan, lebih besar ampunan Allah. Itu dosa menyangkut dengan Allah, nyang saboh teuk dosa menyangkut dengan manusia, wajéb tamah saboh syarat teuk. Seutat manusia nyan lakée meuáh, meunyoe ikheun kata-kata maaf, baru terampuni, hana ikheun meuáh, hana peumeuáh. Alhamdulillah, Teungku, nyang penting ka lakée meuáh lom. Ka lheueh meunan aja. Hana meumada jak mat-mat jaroe tok lagée beungoh raya. Peugah-peugah lahé batén, lahé batén, lahé batén, lahé peue batén peue, tan teupeue. Uroe raya meuseujid, neukamoe agam. Salatullah. Nyoe meunan bukon? Bak apa, apa, Teungku Imum? Lahé baten. Lahé baten. Lahé baten. Payah peugah nyan. Pak Geuchik. Na teuingat keu lôn, Pak Geuchik? Neupeumeu'ah lôn, Pak Geuchik, beuh. Peue? Nyang tumbok droe lam beulangöng sikaméng, ureueng nyan keu lôn, Pak Geuchik. Ah, ureueng inong pih hana madah, ya Allah, Kak Fitri lahé baten. Muah, muah, nah. Sebutkan juzuk dosa. Sebutkan juzuk, Assalamualaikum, Kak Nur. Waalaikumsalam. Kak Nur, uroe nyoe beungoh raya. Neupeumeu'ah lôn, lôn kôb brat desya ngon droeneuh. Peue desya? Lôn asai lôn kalon droeneuh teubiet ngon lakoe neujak keudè neuseupôt sabe kukheun. Peue kakheun? Ku-u dua neupeuruséh lagèe ék cicak dua neuh. Pakon meunan? Idroeneuh putéh, lakoe neuh klot itam. Meunyoe geukheun kata-kata maaf baru terampuni, hana geukheun meu'ah teutap hana geupeumeu'ah. Hati-hati nyoe. Nyang keujeuet, item peumeu'ah desya bak gob reuseuki, han item peumeu'ah resiko. Karena tanyoe nyang zalimi gob, nyang upat gob, nyang keu gob nyoe siblah pha tanyoe ka lam taran, ka meucuet, meunyoe item ploh neucuet nyan akan gét. Maka sebaik-baik orang yang mau minta maaf, tapi yang lebih baik yang mau memaaf. Ureueng han tem peumeu'ah salah gob, gobnyan ka na bak pintoe syurga, tapi han jeuet geutamong syurga. Pakon? Cukup ramé manusia laén diseutôt gobnyan untuk minta maaf. Han kupeumeu'ah, kon sakét até ku. Lakawan ramé keu sakét. Hai, droeneuh watèe hana neupeumeu'ah dosa gob peue na meuhi tumbon? Watèe neupeumeu'ah gob na meuhi pijuet neuh? Sakét até ku. Ah, neupeugah lé Imam Al-Ghazali, orang baik tak pernah tersakiti walau disakiti. Tapi meunyoe mantong sakét até teuki gob, tanda belum jadi orang ba. Contoh lôn peugah ureueng han tem peumeu'ah dosa gob. Droeneuh neuteubiet dari gampông Ulèe Glé keudeh u Panton bak terminal, neujak intat suami, neuék moto, lakoe neubeurangkat keudeh u Pekanbaru, Riau ataupun Jakarta. Neuba aneuk dua boh, si kakak ngon si adék. Hab lakoe lam moto, adék nyang ubit lengket that ngon ayah. Pasti klik. Ayah. Ayah. Ayah jangan lama kali pigi. Dedek mau rumah sendiri. Ayah geukheun bak bang supir, "Bang, siat jeuet sinyak lôn iklik." Kheun supir, "Göt, laju." Hab geutreun geucom aneuk, muah, muah. Geuék jih lam moto, ka tuwoe geucom aneuk nyang phon si kakak. Ayah adék geucom, tanyoe hana geucom. Geubeudôh jak bak supir, "Bang, na idin siat treuk?" Ikheun supir, "Na jeulaih neujak peue han?" Boh treun jipeugah-peugah, huak geutreun lom geucom aneuk tuha blak geuék, ka tuwoe geucom peurumoh. Maka han mungken bak terminal Panton Labu, han mungken, han mungken. Ujong-ujong geucok tah-tah, udép honda, woe keunoe gampông. Meurumpok jak u Medan. Pakon han meurumpok, gohlom glah ngon ureueng Dili, meunoe keuh syurga han jeuet tamong. Pat gob ilét tanyoe iseutôt untuk meununtut amphon. Maka sigét-gét ureueng nyang tem peumeu'ah keusalahan ureueng la. Nyak woe taubat teuk. Keu amphon, bèk anggok, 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 anggok inoe. Keu meu'ah dan. Keu meu'ah. Keu meu'ah. Geupeugah lé Imam Al-Ghazali, nyang paleng dekat lam keuhidupan adalah keumatian. Dubna toe ngon maté lagèe toe mata putéh ngon mata ie. Dubna toe ngon maté. Teungku Syukrullah rombongan, ada Teungku Husni, ada Teungku Siddiq, na supir lôn, peuet lôn dari Meureudu jak keunoe. Apakah na jaminan lôn sampai keu Meureudu watèe lôn woe? Tidak, nyang pasti maté. Maka bèk neupeueunteuk-eunteuk taubat, bèk neupeusingoh-singoh lakèe meu'ah, neumeurumpok neulakèe meu'ah. Sebutkan dosamu. Muphom? Muphom? Woe bak sot, keusimpulan nyang peurtama, lahir Muhammad mempersatu umat, "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bèk paké-paké, bèk dawa da. Nyang keudua, lheueh lahir Nabi Muhammad, nyoe cok cuti bacut tepat. Droeneuh ureueng inong hebat lheueh lahé Rasulullah. Yoh gohlom lahé Nabi ureueng inong na yum. Mubée dhoi po hana yum. Ngon yum keurupuk, muhai yum keurupuk. Nyoe deungoe beugöt, bèk teuceu'èk dulo uroe nyoe. Cangkliak dulo ureueng inong. Taeu bak HP si burông nyan tok-tok deuh laén sandam deuh. Pi ka burông inoe, ide, ide balong. Gak-gak tam, ayo. Nyoe keudua. Nyan lheueh lahé Nabi Muhammad memperjuangkan harkat martabat perempuan hingga wanita begitu mulia. Yoh gohlom lahé Nabi, bayi perempuan yang lahir dikubur hidup-hidup. Termasuk Saidina Umar, yoh gohlom geutamong Islam, geuteupeue aneuk geuh aneuk inong, geukoh uruek geutanom pakon jahiliyah benci that keu ureueng inong. Jawabannya, karena perempuan tak bisa dibawa perang. Yang kedua, ureueng inong nyoe menjadi aib lam keluarga. Maka ipabeh ureueng inong masa jahili. Lheueh lahé Rasulullah memperjuangkan harkat martabat perempuan hingga wanita begitu mulia, begitu hebat berkat perjuangan Rasulullah. Dubna mulia ureueng inong sehingga lam Al-Quran ada surat khusus saboh sidroe keu ureueng inong. Peue surat? Al-Maidah. Peue surat? An-Nisa. Na surat Ar-Rijal. Hana. Nyoe tanda hebatnya kaum perempuan. Hai ureueng inong nunggu. Sangking mulianya perempuan, kamoe ureueng agam hanjeuet dhot-dhot ureueng inong. Kamoe ureueng agam hanjeuet tupok ngon meunyo hana tueng cre kubah nyang dhot-dhot hanjeuet, nyang poh-poh hanjeuet. Kenapa? Perempuan makhluk paling lemah. Perempuan makhluk halus. Jih nah. Tapi sang nyoe jih nang. Nyoe hai kamoe teungku rhot kupiah dan meujak u keudè gara-gara jén nyan nyang keudè duma. Eh hai, lakoe gadôh péng lam kéh luweue, nyang kéh bajèe rumoh, nyang keu tuyul nyoe tukang cok. Ureueng inong cok péng lakoe lam kéh bajèe, lam kéh luweue sambilan seumurah. Meurumpok péng lam kéh hana lakèe idin, huköm cok hareuem, ureueng cok pancuri. Na cok-cok péng lakoe? Bit? Bit. Ya Allah, meunyoe ureueng inong gampông nyoe geupeungeut lôn, ya Allah, usambong bubèk. Ah, ya, meunyoe bèk ureueng na cok ureueng, ya. Nyang ka bocor rahsia nyoe kan? Ha, ke. Nyoe eunteuk woe lakèe meu'ah. Hai teungku, pakon man péng lakoe droe teuh? Ka na peue-peue. Peue na lakoe gob? Suami, semua uang milik istri, jak u lampôh soh jak. Masa mandum péng milik peurumoh kamoe lakoe, teuthèk lidah mita péng. Ah, nyan teuk woe lakèe meu'ah bak lakoe. Ureueng inong hanjeuet cok atra lakoe nyang kon hak droe. Contoh, meuseu nyoe bak meuseu, sidroe lakoe ék geubi péng keu droeneuh, geupeuwajéb ateueh droe keu droeneuh 50 ribèe per uroe. Bak saboh uroe hana geubi péng 50 ribèe nyan, hai péng na, nyan jeuet neucu bèe kadar 50 ribèe, han dosa. Tapi laén bak nyan payah lakèe idin. Woe dakwah, mat bajèe lakèe meu'ah. Ayah. Pakon geuklik? Ayah. 15 thôn ayah lôn jeuet keu peurumoh droeneuh, ayah. 3 minggu dua goe kuseumurah. Asai kuseumurah sabé na meurumpok. 10 ribèe, 20 ribèe, 5 ribèe sabé na, hantom kupeugah. Uroe nyan sigoe ayah kan, 300 ribèe kurumpok, kupeuseungab droe ku aju. That nyoe kuteupeue geuwai teungku meureudu, teungku nyan pih hana mampu peugah lé, kupeue gak peugah nyan. Lakèe meu'ah bak lakoe, na deungoe mi? Ya, nyang na-na meuri ju beutuhi nyoe na-na. Cocok dah gob na gob. Bukai lé, hebat ureueng inong beureukat Nabi Muhammad, jeulamé-jeulamé meuhai beureukat Rasulullah. Uma jeulamé kudeungoe adalah panton labu 20 manyam, 15 manyam. Ya. Ina padum sawa nyoe? 20. Ci kalon hi. Ai. Hana masalah jeulamé aneuk 20 manyam. 30 beujeuet, peunteng meucocok. Bèk jeulamé 20 manyam modal peurumoh larak dua barku. Tayue jak ukeue, ijak u dapu. Tayue rhah pingan, ipajoh bu. Ngon tanyoe tiep uroe karu. Bèk. Hana masalah ma jeulamé, tapi beumuphom agama. Nyoe nyang teungku-teungku mungken geuteupeue, nyoe nyang luwa-luwa teupeugah. Mita ureueng inong teungku meutuwah nyang muphom agama, bèk pandang cuma cantik rupa, bèk. Karena kenapa? Al-mar'atu madrasatul ula lil walad. Perempuan merupakan guru pertama bagi anak-anakmu. Dan nyoe lakoe ureueng jak keuuek manok beungoh tajak, keuuek bui seupôt nampak rumoh. Aneuk takeubah bak peurumoh, maka perempuan itu al-mar'atu madrasatul ula lil walad, ureueng inong guru pertama bagi aneuk. Carang han carang aneuk tergantung bak mak jih. Neukalon mak jameun kiban carang geupeurunoe aneuk. Tanyoe teungoh tameu'en abée geupeurunoe lé aneuk, "Aneuk, na lôn mak, rukon iman hai aneuk nam peukara." Seuôt lé aneuk, "Nyoe, nyoe." Peurtama phon peucaya Allah Ta'ala beutôi-beutôi. Mak jameun. Teungoh geuseumeupéh aneuk bak aleue rumoh, peurtama niet dua beurdiri, lhée teukeubi peuet Fatihah, mak jameun. Mak jinoe na lom. Peulom mak lam thon nyoe sileue pungo ngon paih. Beudôh éh beungoh yue mat HP bak aneuk, kamera lôn sigoe. Tapalak ngon beulah fiti orang. Ngon gab nyang poh sikok bagi dua, sikok bagi dua. Ya Allah. Nyan model mak. Eh, jaga mak. Nyang ladôm ka meunan jadi kamera bak aneuk ngon lakoe geuh nyan, "Abang banting didik, Bang." Nyang kamera aneuk nyang nonton tingkah mak anak, maka lôn mohon bak droen mak-mak nyang na i gampông Ulée Glé, anda seorang ibu, cerminkan akhlak anda yang baik kepada anak-anak anda. Bék ka jeuet keu ma hana thée droe ka jeuet keu ma. Muphom? Muphom? Maka ureueng inong hebat beureukat Nabi Muhammad, perbanyak selawat kepada Rasulullah sallallahu ala, sallallahu, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam, ya Rasul salam alaika, ya Habibu salam alaika, salawatullah alaika. Ummi, di antara sekian banyak ibadah yang Allah perintahkan, apakah itu salat, apakah puasa, zakat, haji, Allah tak pernah mengerjakannya. Tapi Allah yang perintahkan, tapi Allah tak mengerjakannya. Tetapi berbicara tentang salawat, Allah lebih awal mengerjakannya. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan malaikat berselawat kepada Muhammad, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang beriman, berselawat kamu kepada Nabi Muhammad. Tanda hebat Nabi Muhammad, dubna hebat Nabi Muhammad. Soe nan mak Nabi nyang pertama neupeujeuet lé Allah? Yakub. Oh, Nabi Adam, oke, Yakub. Nabi Adam neupeujeuet lé Allah lam syurga, neuciptakan Hawa, Allah neukheun bak Adam, "Adam, nikmati syurga sepuasmu, Adam. Bék gata sidroe lôn peugét Hawa keu pasangan udeb gata, Adam. Teutapi nyan saboh boh kayée, Adam, jangankan engkau makan, sentuh pun tak boleh. Meunyoe gata, Adam, tapajoh boh kayée nyan, gata lôn peuteubiet dari syur-." Igoda lé Iblis, "Adam, itu namanya buah khuldi, Adam." Nyang peunan khuldi Iblis, makna khuldi kekal. Meunyoe gata tapajoh boh khuldi nyan, Adam, gata kekal lam syurga. Menurut riwayat, Nabi Adam tak terkecoh dengan rayuannya Iblis. Ibeudôh Iblis ijak bak Siti Hawa. Ya, deungoe beugét. Lheueh igoda Adam, Adam han tergoda, ibeudôh Iblis ijak bak Siti Hawa. Siti Hawa tergoda dengan rayuan Iblis, geubeudôh Hawa geugoda Nabi Adam. Yang membuat terlepas mahligai syurganya nyang na bak ulée Nabi Adam lewat rayuan Siti Hawa. Penyebab Adam neupajoh boh khuldi lewat rayuan Siti Hawa. Nyang keujeuet i kamoe agam beuhayeu meuthat ngon Iblis, talo Iblis, tapi ngon ureueng inong teutap talo ureueng agam. Hana patéh rumoh tangga. Ikheun lé aneuk, "Ayah, lôn bloe HP barô." "HP nyoe HP jih." Teungoh pajoh bu cot uroe geujak peurumoh gusuk bahô. Droeneuh ayah, aneuk si nyan saboh tok ka neubloe aju keudeh. Nyang geukheun, "Kajok péng kajak kah udeh." Nyan soe kheun? Nyan nangku bahaya ureueng inong. Ureueng inong leumoh-leumoh tapi bahaya ko. Mana wah. Bahaya. Taeu nyoe dih meunan na. Ka muphom lé. Nyang lôn neupeugah peue, Allah neupeuteubiet Adam dari syurga berpisah ngon Hawa, saboh di Jeddah, saboh di Hindi. Nabi Adam lam riwayat geusujud seulama 300 tahun. 300 thon Nabi Adam geusujud, neuklik neurok ié mata. Ié mata Adam jeuet keu krueng, bak ié mata Adam timoh bak ceungkeh, bak kayu manis. Allah neupeugét dua boh cicém, cicém nyan dua boh ijieb ié mata Adam. Teungoh ijieb ié mata ikheun, "Ya Allah, ubena ié lam bumoe lôn jieb, ya Allah." Paleng maméh ié mata Adam. Nabi Adam meutamah raya geuklik, "Ya Allah, ilôn cit ka dosa ngon Droen, ya Allah. Lôn akui lôn salah ngon Droen, ya Allah. Keupeue nak peugét cicém nyoe jak jieb ié mata lôn, jak peugét ié mata lôn maméh ka ipeunyék-nyék lôn?" Geukheun lé Allah, "Hai Adam, kon ipeunyék-nyék gata. Memang beunar ié lam donya nyoe paleng maméh, leubeh maméh bak susu, leubeh maméh bak madu. Nyang keunyan ié mata nyang rô kareuna teuingat keu dau." 300 thon Nabi Adam beristighfar. Bagaimana istighfar Nabi Adam? Soe doa. Istighfar Nabi Adam soe doa. Nyoe kujak lagée nyan ka kupeugét-peugét, jéh leumi aleuai, tupom keu meudroe. Soe doa, soe doa istighfar Nabi Adam. Hana. Neuk kiban neuk? Hana. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itu istighfar Nabi A. Ratusan tahun Adam beristighfar, tapi dosa Adam tak diampuni Allah. Kapan juga Nabi Adam diampuni Allah? Setelah Nabi Adam berdoa tawasul. Nyan, bék peugah hana doa tawasul. Di Wahabi dipeusyirik doa tawasul. Tabeudôh tanyoe, "Ya Allah, beureukat Abu di Panton Nabi, ya Allah, aneuk lôn beuleubeh jroh, ya Allah." Nyan hanjeuet syirik. Padahai manusia yang pertama bertawasul itulah Nabi Allah Adam. "Ya Allah, ala taghfirli bihaqqi Muhammad." "Ya Allah, neupeuampon dosa lôn deungon hak Muhammad." Geutanyong lé Allah, "Adam, pat katuri lé gata Adam akan Muhammad, seudangkan Muhammad gohlom lôn peujeuet?" "Lamma khalaqtani, manakala neupeujeuet lôn, ya Allah, neutiupkan ruh lôn, ya Allah, teubleuet mata lôn meutuléh bak tiang arasy, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.' Meunyoe seandainya Muhammad nyan hana mulia, tak mungkin bergandengan dengan namamu, ya Allah." Tasaddaqta Adam, benar engkau Adam, terampuni dosa Nabi Adam berkat Nabi Muhammad. Tanda hebat Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Bukan Nabi nyang paleng sayang keu umat, Nabi peue? Na teuingat neujameun biasa lheueh azan Maghrib. Lheueh azan Maghrib, lé Teungku Bileue, Teungku Imum ka trok ureuëng tuha meudua droe, buah meu'èe, buah baka jameun. Sallallahu wasallama. Keunan keu basa Aceh, seutia that-that. Seutia that-that, mat neujak cok umat. Hai cupo meutuwah, ata nyan neupeurunoe bak aneuk neuh. Bèk sini abang jago. Nyoe peurunoe bak aneuk kan, kan sini dong dekat-dekat, aku cinta berat. Alah, ma bungo. Peue peurunoe bak aneuk nazam-nazam nyang gèt. Seutia that-that neueu Nabi Muhammad. Neujak cok umat neueu dalam nuraka. Di apui tutong neueu hana neuingat. Nabi Muhammad neueu umat neumita. Nyan ka meurituwo bacut-bacut nazam nyan, ka tau ureueng Aceh keu jameun. Nyang na seutia nibak watèe nyang janjongan alam Nabi Muhammad, nabi laén geupeuleueh droe geukheun bak tanyoe nafsi naf. Ureueng jameun kan teungoh ni. Bodrek nyoe hanjeuet nyoe. Lakèe meu'ah Abi nyoe bina pendakwah bak dayah nyoe paleng hanco malam nyoe. Lakèe meu'ah. Gampang lôn ka ureueng malèe nyoe peulon teupeugah haba keu teungku-teungku si teubiet roh ulôn. Buka lé, grogi ku. Buka. Mak ureueng syik lôn woe bak thot. Ka. Yang kedua, nikmat lahir Muhammad, hebat kita berkat Nabi Muhammad, maka perbanyak selawat kepada Rasulullah. Hana meucéh nyang bèk dua boh teumpat, lam WC ngon lam kama manoe, laén teumpat jeuet. Mulai singoh beungoh mubuet laju. Sambilan sampôh brôh. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Teungoh magun. Ya. Cawa-cawa kuah nyoe, nyoe pun arah kan? Nyoe pane awak silang. Ngon cawa kuah nan jih a. Aku pikir cangko inoe. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Cok kuah. Aku tabeuah. Sallallahu ala Muhammad. Tinggai beu. Oh. Sambilan geumusok, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam." Tinggai beu. Oh. Sambilan rah pingan, "Sallallahu wasallama ala nabi sayyid."